Hey, it's Gospel Track. Everybody. Believe in the Lord Jesus, you and your family will be safe. Believe in the Lord Jesus, you and your family will be safe. Believe in the Lord Jesus, you and your family will be safe. Hurra nam Hemphu ajang, o sepo ipum pet sita, nang chetoi lo ladak mintar, kechokche adai do-an, ekadia eji aphan, hachelo ladak mintar, ta chinine monit armu, pran armu pirthe pajut. Bonta labangso alam, kanghon kethepik alam, matha un-e pin alam, keklem pet un-e akam, kechokche kene penang, bonta alangli si elar apran chipi nang. Chejinso se Arnam aphan ke, kejinso ke ha amo vangve. Edai do-an edia et ke, mathathe ening echen. Ili non kereng longbom ke Rura Nam Hirme ajok, ili non kecho longbom ke Rura Nam Hemphu asok. Chepintak mo ave ya, chepaklang mo ave ya. Ajat asonta alangli si pinchongtang, lasi non apor dolang, alang along kedodun longji aphan. Yeah. Believe in the Lord Jesus, you and your family will be safe. Believe in the Lord Jesus, you and your family will be safe. Everybody please keep on believing. Jesus is the true God, He's the Holy Father Son. Jesus is the winner man, Jesus heals the pain. Jesus wants you and me to forgive our sins. Jesus wants you and me to stay with Him forever, yeah. He will forgive you and He loves you too. He will forgive you and He loves me too. Ishu hamara Papa, Ishu hi sacha Pita, Ishu ne aapko bulaya, Ishu ne kaha, Ishu ne bola, andhere raste mein mat ja, mere raste mein aa. Hamara paap se kshama ke liye janam kar liya Bethlehem mein. Hamara paap se kshama ke liye mrityu dan Kalvari mein. Hamara paap se kshama ke liye janam kar liya Bethlehem mein. Hamara paap se kshama ke liye mrityu dan Kalvari mein. Believe in the Lord Jesus, you and your family will be safe. Believe in the Lord Jesus, you and your family will be safe. Believe in the Lord Jesus, you and your family will be safe.